John chapter 13 verse 31 to 35. Juda thangbai khe Jisu hai hwnwi sakha, Tabuk Borokni Sajla chwngsacha wngnai, bini bisingtwi Kaitorbo chwngsacha wngnai. Hakhe bini bisingtwi Kaitor chwngsacha wngkhe, Kaitorbo bini bai Borokni Sajlano chwngsacha khlai anw, dakti'-no khlai anw. Angsarok, norok bai ang tei kwbang tonglang glak kha. Norok ano rwtwk anw, phiya ang Judairokno sama hai tabuk noroknobo sa-o, ang thang thani norok thangwi man glak. Ang norokno hai hwnwi kwtal khe dagi-o, norok kiching norok hamjak lai di, ang norokno hamjakma hai norokbo hamjak lai di. Hakhe norok kiching norok hamjak laima tong khe, norok ani sagri hwnwi jotono saui man anw. Amen.